Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, ini video lanjutan yang tadi ya. Ini video part 2 pada pembelajaran kita hari ini, yaitu tentang pesawat sederhana. Nah, kalau tadi kita sudah belajar tentang pengertian dari pesawat sederhana, lalu kita juga sudah belajar tentang pengukit dan tuas. Nah, sekarang kita akan belajar tentang bidang miring. Setelah bidang miring, kita akan belajar tentang katrol. Setelah katrol, kita akan belajar tentang roda berporos. Dan yang terakhir, kita akan belajar tentang prinsip tuas dalam tubuh manusia. Kita langsung ke bidang miring ya. Nah, ini bidang miring. Kalian bisa lihat, ini adalah alat-alat yang digunakan dalam kehidupan sehari-hari untuk membantu manusia yang menggunakan prinsip bidang miring. Contohnya ada bidang yang dimiringkan untuk mempermudah mendorong suatu alat ke atas. Lalu ada paku. Paku kan ujungnya bentuk miring kan, untuk mempermudah kita memasang suatu benda di dinding. Lalu ada tangga. Lalu ada skrup. Ada pahat, ada kapak, ada pisau. Nah, yang tajam-tajam seperti pahat, kapak, pisau kan mereka ujungnya yang tajamnya itu berbentuk miring kan. Nah, itulah alat-alat ini semuanya menggunakan prinsip bidang miring. Nah, kalau kita bahas, kalau bentuk ininya, ilustrasinya, bidang miring itu sebentuknya seperti ini kan. Nah, ada istilah W, F, S, H, apa saja sih itu? Nah, W sendiri sama halnya dengan yang tadi ya, seperti pengungkit atau tuas. W itu adalah berat beban, satuannya itu Newton. Nah, F itu sama, gaya, satuannya juga sama Newton. Nah, untuk S, ini satuan merupakan panjang kemiringan, satuannya itu bisa meter atau sentimeter. Nah, untuk H itu adalah ketinggiannya, yaitu satuannya bisa meter atau sentimeter. Nah, pada bidang miring kan pasti selalu ada ketinggian dan juga pasti ada panjang kemiringan. Nah, sama seperti yang tadi, seperti pengungkit atau tuas, untuk si S dan H itu memiliki satuan ini nanti harus sama. Kalau si S-nya itu meter, maka ketinggiannya si H-nya juga harus meter. Nah, sama kalau S-nya juga sentimeter, H-nya pun harus sentimeter. Nah, ini rumusnya ya untuk bidang miring, yaitu W dikali H sama dengan F dikali S. Nah, untuk rumus mencari keuntungan mekaniknya, yaitu rumus untuk bidang miring, yaitu Km sama dengan S dibagi H. Seperti yang Ibu sudah jelaskan sebelumnya, keuntungan mekanik itu semakin besar nilainya, maka akan semakin mempermudah pekerjaan manusia atau alatnya akan semakin bagus untuk digunakan. Kita lanjut ya. Nah, ini ada contoh soalnya nih. Ada suatu gambar bidang miring memiliki berat bebannya 4000 Newton. S-nya 3 meter kemiringannya, panjang kemiringannya, dan 75 cm ini udah pasti H ya. Nah, F yang ditanya. Nah, pertanyaannya kan tadi udah, berapakah gaya yang dikeluarkan untuk mendorong beban ke atas? Nah, tadi kita sudah tentukan ini pasti yang 75 ini H. Nah, cuma kalian lihat nih, si H sama S ini satuannya berbeda kan? Yang satu M meter, yang satu sentimeter. Kita harus merubahnya dulu. Kita boleh merubah, misalnya mau sentimeter harus sentimeter semua, kalau mau meter semua. Kita rubahnya ke sentimeter ya. Nah, kalau si S kita rubah dari meter ke sentimeter, berarti berubah menjadi 300 cm karena dikali 100. Nah, kalau semuanya sudah diketahui, tinggal kita eksekusi, tinggal masukkan rumusnya. Rumusnya kan tadi sudah dikasih tahu ya. Rumusnya W dikali H sama dengan F dikali S. W-nya tadi 4000, H-nya 75 cm, F-nya yang ditanya, S-nya 300 karena sudah dirubah menjadi cm. Tinggal kita hitung, 4000 kali 75 sama dengan 300.000, jadi sama dengan F dikali 300. Jadi F-nya 300.000 dibagi 300 kita coret, jadi hasilnya sebesar 1000 Newton. Jadi jawabannya, gaya yang dikeluarkan untuk mendorong beban ke atas yaitu sebesar 1000 Newton. Kita lanjut ya. Nah, sekarang kita masuk ke materi tentang katrol. Nah, kalian tahu kan ini gambar apa? Mungkin sebelum pandemi terjadi, kalian sering nih melaksanakannya. Kalian pasti sering setiap hari Senin melaksanakan upacara bendera di lapangan. Namun karena pandemi, kalian sekarang jadi sudah tidak melakukannya lagi kan? Nah, kalian tahu tidak kalau tiang bendera ini menggunakan prinsip katrol? Nah, ini Ibu lingkari. Yang atasnya itu menggunakan prinsip katrol. Jadi, selain tiang bendera, dalam kehidupan sehari-hari, prinsip katrol juga digunakan untuk menimba sumur. Ini untuk menimba air dalam sumur. Lalu juga untuk mengangkat burung ke atas pada tiang. Ini menggunakan prinsip katrol. Lalu ada mobil derek untuk mengangkut kendaraan yang mogok. Dan juga ada alat berat ya untuk pada kerja konstruksi. Nah, ini adalah
alat-alat yang menggunakan prinsip katrol dalam kehidupan sehari-hari. Nah, katrol sendiri terbagi menjadi 3 jenis. Yang pertama ada katrol tunggal tetap, gambarnya seperti ini. Lalu ada katrol tunggal bergerak atau bebas, gambarnya seperti ini. Dan yang ketiga ada katrol majemuk atau berganda yang gambarnya seperti ini. Nah, kalian lihat kan untuk katrol majemuk atau berganda itu katrolnya ada lebih dari satu ya. Nah, ini gambar lainnya. Kalau katrol tunggal tetap seperti ini, kalau tunggal bebas itu seperti ini untuk katrol majemuk atau berganda. Nah, si katrol ini untuk katrol tunggal bebas, tunggal tetap, katrol berganda ini memiliki rumus-rumus yang berbeda. Kalau untuk katrol tunggal tetap memiliki rumusnya F sama dengan W, di mana F-nya itu sama dengan gaya, W-nya kan berat bebannya ya, berat bendanya ya. Jadi kalau untuk katrol tunggal tetap, kalau F-nya itu berarti sama dengan ya si W-nya, F sama dengan W. Tapi kalau untuk katrol tunggal bergerak atau bebas itu memiliki rumus F sama dengan setengah W. Jadi si F ini setengahnya dari W-nya, dari berat bebannya. Nah, kalau untuk katrol majemuk atau berganda memiliki rumusnya F sama dengan 1/NW. N itu apa sih? Nah, N ini adalah banyaknya tali yang menyangga katrol. Nah, kalau untuk keuntungan mekanik dari katrol itu sudah diketahui. Untuk keuntungan mekanik dari katrol tunggal tetap yaitu nilainya 1. Nah, kalau untuk keuntungan mekanik untuk katrol tunggal bebas yaitu 2. Kalau untuk katrol majemuk keuntungan mekaniknya atau KM-nya sama dengan N. Tadi sudah dibahas ya, N itu adalah banyaknya tali yang menyangga katrol. Nah, kita lanjut ke contoh soal ya. Nah, ada katrol ini nih. Ada yang tahu ini gambar katrol apa? Pasti sudah tahu ya, ini adalah gambar katrol tunggal tetap. Nah, pertanyaan di soal, berapakah gaya untuk mengangkat beban tersebut? Nah, yang diketahui di soal kan bebannya sebesar 60 Newton ya bebannya. Kalau kita jawab, kalian harus balik lagi rumus untuk mencari gayanya adalah untuk katrol tunggal tetap, yaitu F sama dengan W. Berarti jawabannya sama dengan F sama dengan W. W-nya adalah 60, berarti F-nya juga 60 Newton. Gampang kan? Jadi jawabannya gaya untuk mengangkat beban tersebut pada katrol tunggal tetap yaitu sebesar 60 Newton. Kita lanjut ke contoh soal kedua. Nah, katrolnya ada yang tahu ini gambar katrol jenis apa? Betul ya, ini adalah gambar katrol tunggal bergerak atau tunggal bebas ya. Nah, yang di soal sama, yang ditanya gayanya berapa sih untuk mengangkat beban tersebut. Nah, sedangkan bebannya diketahui di soal sebesar 90 Newton. Tinggal kita jawab ya. Rumus untuk mencari gayanya kan kalian sudah tahu kan? F sama dengan setengah kali W. Nah, W-nya sudah diketahui 90, berarti setengah dari 90, jadi jawabannya gaya untuk mengangkat beban tersebut sebesar 45 Newton, karena 90 bagi 2 sama dengan 45 Newton. Oke, gampang kan? Sekarang lanjut ya. Nah, ini soal yang ketiga. Tahu kan ini gambar katrol jenis apa? Ini katrol jenis majemuk atau berganda. Nah, pertanyaan di soal sama, berapakah gaya untuk mengangkat bebannya berapa? Yang tanya gaya lagi. Nah, yang diketahui bebannya kan? Bebannya ada ya sebesar 35 Newton. Nah, kalau rumusnya, kalian sudah tahu nih, rumus mencari gayanya sama dengan setengah N dikali W. Ada yang masih ingat N itu apa? Nah, N itu adalah banyaknya tali yang menyangga katrol. Kita hitung ya, ada berapa tali yang menyangga katrol pada soal tersebut. Kita hitung, ada 1, ada 2, ada 3, ada 4, ada satu lagi nggak? Enggak ya, katrol cuma ada 4 cukup. Karena tali yang satu lagi yang ada panahnya itu bukan tali yang menyangga katrol, tapi tali untuk menarik gaya. Ya, oke, jadi jumlahnya N-nya sama dengan 4. Karena tali yang menyangga katrol hanya ada 4. Tinggal kita masukkan ke rumusnya. Jadi 1/4 dikali W-nya 36, berarti F-nya sebesar 9 Newton. Jadi gayanya untuk mengangkat beban tersebut sebesar 9 Newton. Mudah kan anak-anak? Oke, kita lanjut ya. Sekarang kita masuk ke prinsip roda berporos. Nah, prinsip roda berporos dalam kehidupan kita sehari-hari, contohnya adalah setir mobil, ada lagi setir kapal laut, lalu ada gerobak yang menggunakan roda dorong, nah ada juga kursi roda, selanjutnya ada rantai, dan yang terakhir ada kursi roda, dan masih banyak sebenarnya contoh lainnya. Nah, barang-barang atau alat-alat inilah yang merupakan
menggunakan prinsip roda berporos. Mereka mempermudah kegiatan manusia dengan menggunakan prinsip roda berporos. Nah, sekarang kita masuk ke prinsip tuas dalam tubuh manusia. Jadi, pesawat sederhana itu gak cuma ada di luar manusia loh, di dalam tubuh manusia juga kita memiliki prinsip tuas. Apa saja itu? Mari kita bahas. Yang pertama, tuas jenis ke-1 itu ada pada saat kita menelungkup ke bawah. Nah, masih ingat kan tuas jenis ke-1 itu yang berada di tengahnya yaitu titik tumpu. Nah, untuk kasus jenis kedua yaitu pada saat kita menjinjit. Nah, masih ingat kan kalau tuas jenis kedua yang berada di tengahnya adalah titik beban. Jadi, pada saat terjadinya adalah pada saat kita menjinjit. Nah, yang kasus ketiga untuk tuas jenis ketiga yaitu pada saat kita mengangkat benda atau barbel atau apapun. Nah, pada saat kita mengangkat benda ini, nah ini termasuk ke dalam jenis tuas jenis ketiga. Karena kenapa? Karena titik kuasanya lah yang berada di tengah. Nah, sekian pembelajaran kita hari ini. Kalau Ibu singkat, materi kita Ibu ulas lagi dari awal sampai akhir yang kita sudah pelajari hari ini, yaitu kita sudah belajar pengertian dari pesawat sederhana itu sendiri, yaitu alat untuk mempermudah kegiatan manusia atau alat untuk mempermudah melakukan pekerjaan pada manusia ya. Nah, selanjutnya kalian juga sudah belajar apa itu pengungkit. Pengungkit itu memiliki bagian titik tumpu, titik beban, dan titik kuasa. Kalian juga sudah belajar jenis-jenis pengungkit atau tuas, ada jenis 1, jenis 2, jenis 3. Selanjutnya juga kalian sudah belajar tentang bidang miring. Lalu kalian juga sudah belajar apa itu katrol. Katrol ada memiliki 3 jenis, yaitu jenis pertama itu katrol tunggal tetap, ada katrol tunggal bebas, yang ketiga ada katrol majemuk. Lalu yang terakhir ada jenis pesawat sederhana, ada prinsip roda berporos. Nah, seperti yang kalian ketahui, gak cuma prinsip pesawat sederhana itu pada benda mati, kita juga manusia memiliki prinsip tuas, yaitu contohnya tadi, pada saat tuas jenis pertama pada tubuh manusia pada saat kita menelungkupkan kepala ke bawah. Untuk jenis tuas kedua pada manusia itu pada saat kita menjinjit. Dan jenis tuas ketiga pada manusia adalah pada saat kita mengangkat benda atau barbel ya. Nah, mungkin sekian pembelajaran Ibu pada hari ini. Sekian pembelajaran kita hari ini. Terima kasih sudah menonton videonya. Tetap sehat selalu, jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.